Төп, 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 төп. Давление күтәрелеп китте. Скорость саҡырта, дуҫтар. 5 минут, называется, потанцевали. Айгөл Майкада. Хәл бөттө. Ай. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Ҡәҙерле дуҫтар. Көнөгөҙ уңышлы үтһен. Айгөлдө нигә ҡуштым? Эшкә. Эштә башлай. Пирогты. Самый сложный нимәне ҡуштым? Эште. Кәбеҫтә турарға. Вообще яратмайым кәбеҫтә турарға. Эй, өйрәтеп торама? Күтеңде үрәтте. Күтең. Башҡортса һөйләшә лә белмәй бит әле. Һин вообще с таким акцентом һөйләшәң, бына. Дуҫтар, Белоҡатай башҡорто. Прикиньте. И что, по-башкирски не разговаривали, что ли, в деревне? Нет, мало кто. У них, короче, в деревне, прикиньте, мало кто разговаривал по-башкирски. Весь урыҫса һөйләшкәндәр. И Белоҡатай башҡорттары в основном не, все разговаривают с акцентом башҡорт телендә. Айгөл вообще сильнейший акцент. Домофон. Домофон ҡуйыр кәрәк, әйе. Кәрәк, һуҙға ғына ҡуйыр, барыбер ни. Бына домофон булһа, вообще шәп үтә. Ҡарай инде. Такой. Пускать, не пускать. Да, нет, этого не пущу, этого не пущу, а этого ладно, пускай заходит. Не, бер ни- Әсәйҙәрҙе күреп ҡалһаң, вообще такой: «Нет, нас дома нет». Айгөл, күтемә ята алайым, тиме? Нисек ятам? Күтенә ҡуябыҙ, эй. Айгөл, нисек ятам? Ошолай ятам. Так, ят әйҙә, башың тейә. Как хочешь, шулай ят. Давай ятам. Шулай шулай. Бына, я подушка. Подушка кәрәкмәй уға. Кәрәкмәйме? Маленькую, может? Әй, бәләкәй генә. Хәҙер бәләкәй подушка. Әсәйҙең специальный күлмәге бар, дуҫтар, һөлөк ҡуя торған. Ошо күлмәк. Яратам ошо күлмәкте. Любимые платья. Бына, дуҫтар, косметические пиявки выглядят вот так вот. Смотрите, они очень мелкие. Очень мелкие. Даже три раза, наверное, мельче, чем обычные. Бына, короче, беҙ алған инек ни? Айгөлгә ҡуя тип. Но әсәй әйтә, пока что нельзя Айгөлгә ҡуйырға ти. Сразу битенә ҡуйырға ярамай. Сразу битенә ҡуйырға ярамай. Раз она впервые ҡуйҙыра ти, уға пока копчикка ғына ҡуябыҙ. Так что, Айгөл, ты готова? Готова. Копчикка ҡуйҙырырға. Копчик не снимай. Копчик. Һинең копчигың кемгә кәрәк? Айгөлдөң копчигы тип еще яҙып ҡуйған була. Копчикка нимә эшләп ҡуялар һуң? Унда шундай точкалар теге бөтөн организмға нитә. Влиять итә. Бына мынау һөлөктәр һәйбәт тиәсе әйтә. Мына күрәһеңме, былар ниндәй ҙур. Видите, какая разница огромная. Һин Айгөлгә сразу печенье ҡуй. Ярамай. А, ярамай? Ярай ҙа ул, ну, хәҙер әйҙәндереп ярай. А, ладно. Бөгөнгә шулай етеп торор. Ну, пускай организм өйрәнһен. Эйе, эйе. Ну, бөгөн һинең хәлең булмай. Бына Ибраһимдың памперсын кейеп ҡайтып китәһең. Так пугаете как будто. Да ничего, нормально, ҡурҡма инде, все хорошо. Так, бына, дуҫтар, хәҙер Айгөлдөң күтен асып күрһәтә. Колбаса һымаҡ. Әсәй әйтә, мин һине бәләкәй саҡта бейетә торған тип. Эйе, ни, пластинка ҡуям да бейей давай ти торғайным. Мин унда бәләкәй бит инде. Шә бейей торғайным, беҙ бергәләп бейей торғайным. Бейергәнде ярата инем бит инде шә. Ким бейейек, икәүләп бейейек. А то что мосолмандарға Элекке музыкалар. Әсәй. Ярай, ярай бейергә, ярай. Я, мосолмандарға музыка ярамай тиҙәр ҙә инде хәҙер. Ярай. Ярай. Ярай музыка нисек. Музыка тыңларға ярамай тиҙәр. Төрлө төрлөсә әйтә инде. Уны Шамил Аляутдинов әйтә инде. Ҡөрьәндә бер ерҙә лә яҙылмаған музыка тыңларға ярамай. Нисек инде музыка ярамаһын уйлап ҡараһаң. Это же, мин думаю, это дар божий музыка, между прочим. Шулай ҙа? Бына ниндәй матур йырҙар бар. Тыңлаһаң, күңел тулып китә бит инде. Миңә 8 мартҡа бүләк бирмәнем бит. А то һинең какой-то бер дурацкий посудаларың бер Ни ни матур юҡ. ҙа. Эй, һинең бер посудаң әле 100 йыл шуны йөрөтәң дә йөрөтәң. Хоть что-то новое тип алдым һиңә. Рәхмәт. 8 мартҡа. Бына бында теге картошка ни. Ит. Эй, бәлештәр бына. Ә, Ҡунаҡҡа фәләнгә. хотя бы чуть-чуть булһын тип. Да күрҙең миңә Илдар күпме алып килде бында бал. О, молодец. Облепиха менәнме? Әйе. А, вот һәйбәт. Икәү бирәм һиңә. Башҡа бирмәйем, былар. Ярай, берәү Не, ҙә етә. Юҡ, икәү бирәм дә башҡа бирмәйем. Юҡ, еткән инде ҡара әле. Зәки ағай ҙа оҡшатты бит. Эйе, быны быны ныҡ тәмле. Облепиха тип яҙылған. Матур бына күстәнәскә бит бына. Күстәнәскә шәп, мин күстәнәскә. Приятный. Не, мин әйтәм бит. Матур. Мин әйтәм бит, бына мин бал заказ иттем дә, дуҫтар, әбәт. Теге ваҡыт ҡараһам, үҙемдең балым тороп ҡалмаған ашарға. Весь күстәнәскә таратып үткән. Һәм яңы нан алдым бал. Ул удобный ул бал кешегә бына тотаһың да ни бүләккә бирә. Өҫтәлгә ни банка матур булғас, уны һауытҡа һалырға кәрәкмәй. Бына асаһың да шулай ултыртып та ҡуяһың. Шулай бит. Бына. Шулай шул. Барыбер теге һауыты ла имеет Һауыты ла значение. имеет значение, эйе. Ауыртамы? Чешется? Уже чешется. Уже. Аныҡы уже чешется. Сейчас. Кто еще не в курсе, беҙ же обучение запустили Азамат менән Наил менән. Она по профессии менеджер маркетплейса. Вот. И хәҙер бөгөн осрашыу беҙҙең ученицалар менән. И, кстати, мин уларға бүләктәр әҙерләнем. Специально заказала орешки вкусные от у Ларисы. Хәҙер шул орешки доставят. Ну, чтобы приятно было кешеләргә. На встречаға киләһең бит инде, чтобы теге какой-то бәләкәй күстәнәс тотоп килһәң, кешегә приятно бит инде. Мин һеҙгә бүләктәр. Бүләк көтөп ултыра инегеҙме? Ҡарай, ана уже бүләк көтөп ултырғандар була. Бәләкәй генә булһа ла. Рәхмәт. Спасибо большое. Һеҙгә юҡ, был. Һеҙгә орех бөттө, ҡыҙҙар, финики. Ну ладно, что, куратор, кураторға бүләк булмай, что ли? Не, юҡ, нет, ҡыштырҙап ҡара. Не, 23 февраля давно прошло. Шаярта, на, һиңә икәү. Уҡытыусы кешегә икәү кәрәк. Да. Больше нету ничего, не смотри, ҡарай дальше. Так, с чего начнем, тем? Наиль вообще, между прочим, сложно уҡыта, наверное, скорее всего, да? А, обычно такая, һин ғәфү ит. Потому что он ныҡ умный. Вообще, я уны һөйләй башлай, иногда мин ярты һүҙен аңламайым, честно говоря. Әй, Азамат ул попроще ул аңлата ала. Азамат өйҙә, мин аны аңлайым. Ул Наил заумный һүҙҙәр һөйләй башлай, теге. Мин әйтәм, юҡ, просто миңә иногда теге аның эргәһендә ултырһам, оят булып китә. Мин себя такой глупый, тупой начинаю чувствовать Наил эргәһендә. И некомфортно из-за этого. Друзья, сегодня мы проводим мероприятие для наших учеников. Называется он «Марафон трудоустройства». Для действующих учеников. Они к нам приехали в офис, и мы с ними вот в большом объеме делали отклики, дальше решали тестовые задания. Также план А – это, конечно же, уже найти сегодня себе работу. План Б – это сделать там вот очень много откликов. И план С – это отработать резюме. На самом деле, вот одна женщина уже была, Айгуль ее зовут, она устроилась и ушла. Остальное тыңламаһам да була, уже трудоустроилась тигәндә инде. Ҡайтҡан да киткән. Вот, дуҫтар, нимә менән беҙҙең обучение һәйбәт? Тем, что, дуҫтар, даже вот уроки есть, как трудоустроиться. Наиля әйтә, что скоро чаще будут проводить такие офлайн Да, раз, мероприятия. Раз в месяц хотим такой проводить, так, раз для Так учеников. что килегеҙ беҙҙең обучение. Хәҙер честный отзыв бар. Ныҡ шәп уҡыталар. Честно только надо. Честно, бөтөн әйбер ҙә аңлашыла. Да? Эйе. Оҡшаймы ул үҙегеҙгә Шәйнәп, вообще? шәйнәп ҡаптыралар. Понятно, все как бы интересно. Нравится обучение, все понятно. Оҡшаймы, юҡмы? Миңә бигерәк оҡшай уҡырға, даже беҙгә өйрәтәләр ниндәй кнопкаға баҫырға. Шунда прям экранда очень легко. Мин Алия булам. Ага. Бер йылғыбыҙ, но только декабрьская. Вот, дуҫтар, никогда не поздно начинать что-то новое. Мин һеҙгә об этом уже миллион раз говорила, дуҫтар. Бына мин, допустим, 40 йәшемдә повар булып эшләгәндә увольняться иттем дә бит инде бит. И начала блог төшөрөргә. Люди же думают: 40 йәш, все, жизнь закончилась, можно вообще новое ничего не начинать. Все уже, на закат идет. Нет, нифига, наоборот, рассвет, дуҫтар. Такие, этот, можно, у нас возможности, это, әллә ниндәй эштәр ҡыйратырға була. 40 йәштә башларға никогда не поздно. Бына человек 44, он начал что-то новое. Һөйләмәһәң була. Нишләп? Нишләп? Ана зато күп итеп ята. Я Хоҙай! Мин өйҙәгеләрҙән ҡасып ҡына Ой, унда все. Өйҙәгеләрҙән ҡасып килгән, оказывается. Расскажите, вы кто по профессии? Воспитатель, шуға не хочу. А, да? Это воспитатель. Ҡайҙа, ниндәй садикта? Садиктың номерын әйтмәйбеҙ. Эштән ҡасып килгән, уҡырға. Оҡшаймы былай был эш? Лучше, чем садикта. Ну, күҙем тартышыу саҡ бөтөп килә әле. Һаман да Конечно, ул, не, садикта сколько нервы, сколько зарплата? Зарплата былай 20 мең. Һин заработанный стимулирующийңды алыр өсөн доказать итергә тейешһең. Һин нәмә эшләнең? Докажи. Нифига себе, еще доказать должна. Доказать должна. 20 мең, вот, дуҫтар, представляете? Без стимулирующий. Без стимулирующих. Так что анда 20 меңгә эшләп ултырмағыҙ. Нечего садикта эшләргә. Килегеҙ уҡырға. Беҙ вообще Мастер районынан, оказывается, на Бөгөн белдем. Это никак не связано с тем, что мы с одного района, но И она, чё? она сейчас у меня в команде работает. Да. Связано. Баблаты үҙенә алған Сулпанды. Меня, короче, даешь. Ух ты, молодцы какие. Благодаря вам инде нашла тоже вот это обучение. Мальчики очень прям так воодушевленно все преподают, разжевывают. Действительно остается просто проглотить. Егеттәр, дуҫтар, үҙҙәренең эштәре менән яналар, яраталар үҙҙәренең эштәрен. Үҙегеҙҙең эшегеҙҙе все равно яратыр кәрәк. Килгән видеомейкерҙарға әйтәм, мин әйтәм, ты же всю жизнь снимать не будешь. Мин әйтәм, һин вид күңелеңде биреп эшләһәң, һинең эшеңде икенсе кеше күрә, да? Если даже вот по съемкам взять, вот мин әйтәм, Нәфисә, рекламаны матур итеп, монтировать итеп, матур итеп төшөрһәң, Это же беләләр, что это рекламу ты сделала, да? Күрәләр. Икенсе рекламодательдәр күрәләр, икенсе блогерҙар күрәләр, и улар уже будут Нәфисәгә обращаться. У нее пойдут заказы. Шулай бит инде. Шуға мин әйтәм, һин миңә эшләмәйһең, минең өсөн эшләмәйһең. Һин в первую очередь үҙеңдең исемең өсөн эшләйһең. Вот. Шуның өсөн күңелеңде биреп теге, эй, Миләүшә апайға эшләйем, чап-ляп пойдет тип ултырма, мин әйтәм. Это прежде всего тоже и твое имя, мин әйтәм. Азамат менән Наиль әйтә, когда даже выпускать итәләр үҙҙәренең учениктарын әйтә, алар аларҙы ташламайҙар. Алар дальше еще бер йыл даже курировать итәләр. Ҡайһы бер ученицалары бер йыл там назад выпускаться иткән бит. И то улар бына Азамат менән Наиль менән консультироваться итәләр, звонить итәләр, һорашалар. До сих пор Азамат менән Наиль поддерживать итәләр. Поэтому хочу сказать, если һеҙ уҡырға теләйһегеҙ икән, на менеджера маркетплейс әйтә, 100 мәртәбә уйлағыҙ, ҡайҙан һеҙ аласаҡһығыҙ обучениены. Потому что бына күп, мин беләм курстар, кемдәр уҡыталар ҙа, әбәтәй, сығарып бәрәләр ҙә, күттәренән ебәрәләр ҙә, шап, все, бар, ҡайтып кит, давай, давай, тиҙәр ҙә, и все, Аллаһ әкбәр, башҡа телефон да алмаясаҡтар. Ой, ғәфү итегеҙ, ҡыҙҙар. Телефон даже алмаясаҡтар. Ә егеттәр бына дальше курируют бөтөн ученицаларын. Так что знаете, у кого учиться? Еще по секрету скажу, мы сейчас получаем лицензию на нашу онлайн-школу. То есть это официально уже будет полностью лицензированная онлайн-школа. Лицензированная возврат. Онлайн-школа. А между прочим, опять-таки, һеҙгә по секрету әйтәм, күптәр, кемдәр эшләйҙәр бына Башҡортостанда, Татарстанда это обучение на менеджера маркетплейса, уларҙың лицензиялары яртыһына юҡ. Даже, может, күберәк. Ну, у нас тоже не было. Ну, вот сейчас будет. Ну, хәҙер будет же. Ярай барғаным теге ученицалар менән встречаға, дуҫтар. Алар иртәнсәктән алып уҡып ултыралар, хәлдәре бөткән, арығандар, настроениелары төшкән. Ну, потому что уҡырға еңел түгелдер инде. Асығып бөткәндәрҙер инде. И вот мин килеп ингәйнем, алар прямо такие воодушевились, ҡыуанып киттеләр, фото төштөк алар менән, видеолар төштөк. Все хорошо, настроениеларын күтәрҙем, самое главное. И еще орешкалар бирҙем, чтобы ас ултырмаһындар өсөн. Постоянно покупаю, знаете, наверное. Вас всегда рекламирую. Мама башкирской домохозяйки. Всегда говорю, вот Эскулап там покупайте. Вот последний раз купила, вообще ужасные пиявки были. Вообще не присасываются. Еще пять штук сдохли. Восточные брали или аптекарские брали? Восточные брала. Ну, это на, скажем, на любителя, поэтому и лучше, если вы всегда берете аптекарские, берите аптекарские. Просто с восточными, кто умеет работать, тот умеет. Һин минең исем менән пользоваться итәһең шул. Эй, юҡ, ты постоянно рекламируете. Иттең бит, һин дә иттең дә, Миләүшә. Короче, дуҫтар, бер нәмә һөйләйемме? Әсәй аз теге һөлөктәр алған ергә Эскулап тигән аптекала ала. Бөтөн һөлөктәрен. Российская срока иҫәп ҡуйған. Әсәйҙең был последний һөлөктәре какой-то не такой булған инде. Ну, бывает шундай һөлөктәр, которые, помните, миңә ҡуйҙы, йәбешмәне. Әле ишеттегеҙме, әсәй звонит итеп, минең исем менән пользоваться итте. Я мама башкирской домохозяйки, у меня һөлөки, к моей дочери не присосались, и пять штук сдохли. Минең челюсть чуть не отвалилась. Әсәй, оказывается, минең исемде использовать икән. Первый раз в жизни. Первый раз в жизни использовать икән мое имя. Опала. Не то попалась. Не то эләктер. Я ул белә, ул белә. Теге һин ҡуйғандар әйтәң дә инде шул аптеканан. Хужаһы молодец. Сразу же это все поменяем. Әпкилегеҙ. Миңә просто ҡалаҡ. Буш тарелкала бир инде. Буш тарелка менән хәтта ултырған була. Буш тарелкала. Бына сәсең убирать иткәс вообще йөҙө асылып матур булып китте. Даже әсәй ана һинең челкаң өсөн переживать итә. Вконтакте бөтөн әбейҙәр, бабайҙар хәлдәре бөттө Нәфисәнең челкаһына. Юҡ, бына матурайып йөҙөң асылып киткән. Только Потому что ул һимергән, бында тәмле нәмә ашап. Шуға матурайып киткән ул. Шулаймы? Атты. Ҡойондай май һалды, еще майонез һалырға уйҙа. Мин яратам ошо Мин был майонезды алдым инде. Икенсе анау ҡояш помидор тора бит эсендә, шуны ал. Был тәмле тоже. Теге, не, состав нормальный. Вредный пищаны яратам инде вредный. Ну, блин, хәҙер операция эшләһәм, улай ашай алмайым. Ашып ҡалайым. Ана Миләүшә бит 40 көн голодать итте бит элек бер. Ҡыш көнө, 40 көн голодать итте әле ҡыш көнө, һыуыҡ, пельменде лә эшләп йөрөй. Эш ауыр бит, не физический эш. Физический труд. Ага. Шунда ябыҡты, ацетон еҫе сыға башлай Миләүшәнең. Шлактар сыға. Ул йәш бит, йәш кешенән дә ацетон еҫе сыҡҡас, уйлап ҡалана, беҙҙә күпме шлак Күпме шлак. йыйылған. Эйе. И не ведь я же в туалет ходила. Вот бына Ашамаһаң да, ашамайһың, туалетҡа ашамай. йөрөйһөң. Туалетҡа йөрөй ул. И там выходит прямо как камушки. Каловые отложения выходили. Минең секретарым бында ултыра, бына ҡыҙым әйтәм, һағынманыңмы? Мин дә эшкә сыҡ, мин дә сығам. Һағынманыңмы, начальник? Һағындым, конечно. Рәхәтләнеп, эшләп алып киттек, 90, мин 90 хәтлесе, 70 хәтле эшләгеҙ. Беҙ вообще-то на самом деле бына беҙ өсәүләп ЖЭУ эшләнек. Зәки ағай беҙҙең начальник директор ЖЭУ булды. Мин отдел кадров, Айгөл секретары булды. Зәки ағайҙың личный секретары булды. Эй, эй. Айгөлдөң тетя нейне, главбухыне. Короче, какой-то бер мафия булған был. Ике машина менән килгәндәр. Бай буриндар бит. Бай бүреләр. Вот ҡыҙыҡ үтә. Һәр береһе үҙенең машина менән йөрөй. Не, сорап ала бит. Еще беҙҙең аҡса юҡ тигән булалар, пенсионерҙар. Ышанманың, 3000 аҡса бар. Һеҙгә Бер вообще заправка. ышаныс юҡ. Бераз уйлар, арабалар асыулашҡандар икән, икеһе ике яҡта йөрөйләр. Ай. Ай, Алла. Ешәк булһа, инәң минән төшмәҫ, тәҙә ҡуя киләһең тип. Ладно, пока. Ладно, давай завтра жду тебя. Ай. Хәҙер Нәфисәнең атаһы менән әсәһе күреп ҡалһа инде. Был бахыр баламды эшләтә лә эшләтә. Мусорка вообще алыҫта. Очень алыҫта. Әллә күп аттар кәрәк. А Нәфисә же к нам на работу ездит Дёманан, дуҫтар. Дёманан бит әле? Дёманан. И вот прикиньте, Дёманан ул йөрөй электричка менән. Күпме түләйһең әле электричка? 78. 78 һум электричка менән килә. Бүлмә бар. Ашарға бешкән, рәхәт. Ятып эшләй. Тороп эшләй редко. Тороп эшләй редко. Не снимаете свой ролик? Нет, не Честно? Врете же. У меня жена вас смотрит. Вот даже, эй, водитель монетки узнал меня. Есть мусорка, нет? Да, стал спрашивать. Здравствуйте, а это у вас мусорные контейнеры есть? А куда мусор выбрасывают они? Они же, мусор же не выбрасывается, вывозится. Увезите нас. Увезите нас тоже. Пожалуйста. А? Да у нас один пакет, вот. Пожалуйста. У нас пищевой же. А? Пищевой же. Ну вы же все равно будете увозить. А? Ну, пожалуйста, увезите наш мусор. Мужчина, я с вами сфоткаюсь. Я вашей жене привет передам. Увезите наш мусор, пожалуйста. Ну, туда нам далеко идти. А что у вас мусорных контейнеров нету, да? Блин, туда далеко идти, у нас один пакет мусора, не хотите забрать? Че, мужчина, заберете, нет? Ой, блин, бер пакет, что, жалко, что ли? А, точно, ладно. О, һаумы. Я тоже работаю. Төнгөлөккә атлап килгәс, дуҫтар, йогурт ҡына эсәбеҙ. Кушать не будем. Так что Нафиса все хватит ашарға. А то Себе Нафиса, хлеб взяла. Нафиса, а то вообще күп ашай башланы. Юҡ, ысын, һин килгәндә ябығыраҡ инең вообще-то. Я знаю, у меня же плюс 5 кило. Вот, еще бер ай эшләһәң, еще плюс 5 кило, представляешь? Да. Значит, көн һайын мусор түгергә һин бараһың. Короче, мы так и не смогли сплавить наш мусор, дуҫтар, магазину «Монетка». И прикиньте, продуктлар алдыҡ та бөтә. И обратно үҙебеҙҙең мусор менән кире ҡайтырға сыҡтыҡ. Нам придется дойти до мусорки инде. Ең бля. Могли бы уж забрать инде. Что такого? Бөтә. Подумаешь, плюс один пакет. Ну и бля, Бында машина беҙҙең городтағы һымаҡ. Күрҙегеҙме? Настоящая трасса тут. Ой, әллә китте.